Ya, inilah adalah strike. Kasih. Jangan banyak-banyak ngasihnya nih, jangan banyak-banyak nih. Tarik. Angkat. Rin. Strike di mana? Di mana, di situ? Oh, di situ. Terus, ayo, 10 kilo tuh, Re. Tenang aja, Re, tenang. Sejam lah. Dom. Gak kuat, Re. Ayo, Re, terus, Re. Anjir si Ari strike. Kamret. Kanan. Laku. Tarik. Jauh, Re. Angkat ke belakang aja tuh, Re. Awas putus. Rin, di mana, Rin? Di sana? Hah? Nikmatin aja, Ri. Udah dekat loh. Ya, coba. Kan belum, Re. Tarik belakang terus, Re. Rin, awas, Rin. Ini lagi syuting. Udah mau naik ke sini. Mau sampai kapan dia ya? Sampai dah. Ambil aja. Benangannya makanya 2 kok, itu kuat lah. Tarik aja terus, tarik. Gili-gilinya ini gede banget tuh loh, pelan 1. Mundur aja, Ri. Mundur. Gabu, Pak. Awas. Gabu. Awas lu, ya kencang larinya. Awas. Awas balik. Awas. Buang sana aja. Iya itu. Itu. Begitu. Mundur aja. Susah juga ya, boy. Jauh banget. Naik terus. Anjir. Si Ari di syuting. Jangan dibawa ke laut. Awas, Pak. Ekornya. Mana mulutnya? Terus. Ambil. Yeay. Apa sih, Pak, lagi? Barang baru. Anjir, selamat. Sini dong, Pak. Sini. Dokumentasin. 5 kilo. Berapa kilo? 5 kilo. 5 kilo. Yang baru kepake. Umpan tadi. Keren. 5 kilo lumayan tuh. Putar dulu. Sorry nembus. Ini di film ini dari awal sampai akhir. Ayo,